I have some question here. What are we going to cook? Mbuo oix zoux haaix nyungc nyanc? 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 Okay. We are going to cook egg. Mbuo oix zoux jiex jaux nyanc. Mbuo oix zoux jiex jaux nyanc. Okay, that's good. Mbuo oix zoux jiex jaux nyanc. We are going to cook egg. Next, we are going to cook rice. Mbuo oix zoux hnaangx nyanc. Mbuo oix, okay, sorry. Mbuo oix zoux hnaangx. Mbuo oix zoux hnaangx. We are going to cook vegetables. Mbuo oix zoux lai. Mbuo oix zoux lai. Mbuo oix zoux lai. Okay. Next is we are going to cook string beans. Mbuo oix zoux dopc-lai. Mbuo oix zoux dopc-lai. Mbuo oix zoux dopc-lai. We are going to cook squash or pumpkin. Mbuo oix zoux fanh mborqc. Mbuo oix zoux fanh mborqc. Mbuo oix zoux fanh mborqc. Next is we're going to cook bitter gourd. Mbuo oix zoux ba'datc. Mbuo oix zoux ba'datc. Mbuo oix caauv ba'datc ga'naaiv. Okay. We are going to cook fish. Mbuo oix zoux mbiauz. Mbuo oix zoux mbiauz. Mbuo oix zoux mbiauz. Then we're going to cook corn. Mbuo oix nyanc ga'maeqc. Mbuo oix nyanc ga'maeqc. Mbuo oix nyanc ga'maeqc. Next is we are going to cook cabbage. Mbuo oix zoux lai-dorngc. Mbuo oix zoux lai-dorngc. Mbuo oix zoux lai-dorngc. The last one is we are going to cook chicken. Mbuo oix zoux jai. Mbuo oix zoux jai. Mbuo oix zoux jai. Okay. The next one is we're going to cook radish. Mbuo oix zoux la'baac ndoih. Mbuo oix zoux la'baac ndoih. Mbuo oix zoux la'baac ndoih. Next is we're going to cook potato. Mbuo oix zoux louh-laangz biouv. Okay. Mbuo oix zoux louh-laangz biouv. Mbuo oix zoux louh-laangz biouv. Tomato. Tomato, potato. Okay. You say tomato or potato? Potato. Oh, sorry. Okay, we are going to cook potato. Mbuo oix zoux yaac ix ndoih. Mbuo oix zoux yaac ix ndoih. Mbuo oix zoux yaac ix ndoih. Yeah. Then tomato is the one you said. We're going to cook tomato. Mbuo oix zoux louh-laangz biouv. Mbuo oix zoux louh-laangz biouv. Mbuo oix zoux louh-laangz biouv. And then we are going to cook sweet potato. Mbuo oix wuonh fanh ndoih. Mbuo oix wuonh fanh ndoih. Mbuo oix wuonh fanh ndoih. Okay. Like we're going to cook banana. Banana we not going to cook. Yeah, cook, okay. Just mbuo oix nyanc ziux biouv. Mbuo oix nyanc ziux biouv. The one that is not ripe yet. Mbuo oix nyanc ziux biouv. Okay. Now let's go to the fruits. Mbuo gorngv taux biouv. How do we say? Okay. How do we say this in Mien? Naaiv mbuo hnangv haaix nor heuc? Longc Mienh waac mbuo hnangv haaix nor heuc? Naaiv deix biouv longc mienh waac mbuo hnangv haaix nor heuc? Naaiv deix biouv mbuo longc mienh waac hnangv haaix nor heuc? Okay, that's how we ask. Next is, how do we say this in Mien? Banana. Ziux biouv. Norm ziux biouv. Norm ziux biouv. Norm ziux biouv. Next is watermelon. Guaax domh. Guaax domh. Guaax domh. Guaax domh. Next is guava. Ma'oix. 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 Then, grapes. A'ngunc biouv. A'ngunc biouv. A'ngunc biouv. A'ngunc biouv. A'ngunc biouv. Then mango. มะม่วง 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 biouv. Like this. And sugar cane. Gamh ziex. Gamh ziex. Gamh ziex. Then lychee. This one. Lychee. Linh chi biouv. Linh chi biouv. Linh chi biouv. Linh chi biouv. Yeah, we understand it. No need to put this, okay. Then, how do we say ripe fruits? Biouv-zuoqc. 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 Okay. Next one. Topic is all about kitchen utensils. Utensils. Zoux nyanc nyei dorngx ga'naaiv. Mbuo gorngv taux zoux nyanc nyei ga'naaiv. Gorngv taux zoux nyanc nyei ga'naaiv. Next, the first one is ladle. Ladle. Hnaangx zeih. Hnaangx zeih. Hnaangx zeih. Next one, fork. Ba'gen baqv. Ba'gen baqv. Ba'gen baqv. Next is spoon. Ba'gen. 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 Next is plate. Jaanv. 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 Next is cup or bowl, the same. Nzormc. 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 The next one is glass. Glass. Okay. Jorqv. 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 And saucer. The one with M'njiuv. This one? Scissor or saucer? Scissor, saucer. Okay. This is scissor? Yeah, scissor, okay. Scissor, how to spell scissor? No, no. S C, the one. Scissor. M'njiuv. M'njiuv, m'njiuv japv ga'naaiv, m'njiuv naaiv. Okay. We don't have saucer, okay. M'njiuv. M'njiuv. We just put this one. The one we cook rice is the kettle. The where we cook rice. Caeng. Okay, we write caeng this. Caeng, caeng junh. Caeng junh. Caeng junh. Caeng junh. Caeng junh. Next is frying pan. Caeng mbeix. Caeng mbeix. Caeng mbeix. Pan, caeng mbeix. Okay. Okay. The soap in the kitchen. Soap. Sabu. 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 Okay. Knife. Nzuqc. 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 Like that. Okay, chopping board, the one who slice. Nzaeng. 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 The next one is the bowl. Same with this. Nzormc. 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 The bottles. Gorngc. Gorngc. Zorqv norm gorngc biei gorngc. So norm gorngc. Gorngc. Okay, the gallons we put water. Gilon. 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 Okay, gilon. Almost same, same. Yeah, gilon. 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 Yeah, that's it about kitchen utensils. And next one is the spices. Gorngv taux fanh ziuh nzauv. Fanh ziuh nzauv. Ingredients. Fanh ziuh nzauv. Okay. The first one is onion. Cong. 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 Garlic. Funx. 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 Yeah, good. You're right. Then tomato. Salt. Nzauv. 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 Nzauv, nzauv. Nzauv. And oil. Hmei. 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 H M. Hmei. Hmei. Next one is sugar. Sa'taangh. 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 Nyanc sa'taangh. Next is milk. Nyorx. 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 Coffee. Ga'fae. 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 Okay, let's go to this one. Tea. Zaah. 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 Hopv zaah. Hopv, hopv, drink. Hopv zaah. Okay. This one, rice. Hnaangx. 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 Nyanc hnaangx. กินข้าว Eat rice. Okay, next, flour. Mbuonv. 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 Hnaangx mbuonv, baeqc mbuonv, mbiauh mbuonv, mbuonv. Mbuonv. Ginger. Sung. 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 Eleven. Sung. Sung. The next one is mushroom. Jou. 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 Okay. The spices is finished. Let's go to parts for kitchen's place and, like, no, it's just little part. Table. Dieh. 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 Then the next is door. Gaengh. Gaengh. Door. Gaengh. Then gaengh. Domh gaengh. How about the chair? Dorn. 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 Dorn, okay. Go to other one here. Inside the house, there are three parts. Here, the door. Gaengh. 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 Biauv gaengh. Okay. How about the floor? Ndau. Ga'ndiev ndau. Ga'ndiev ndau. Ga'ndiev ndau. Okay. Ga'ndiev ndau, floor. How about the wall? Njongc. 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 Wall, njongc. Njongc. How about the window? Gaengh dorn. Gaengh dorn. Gaengh dorn. Gaengh dorn. Gaengh dorn. How about this one? No, no. Okay, the the ladder. Tei. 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 Okay. And some parts of the room, like bed. Coux. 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 Okay. Pillow. Nzomc dauh. Nzomc dauh. Nzomc dauh. Nzomc dauh. Okay, how about the blanket? Suangx. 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 How about the mat? Ziqc. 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 Next one is mosquito net. Mungh dangx. Mungh dangx. Mungh dangx, corng jienv mungh dangx. Corng mungh dangx. Mungh dangx, yeah. How about the lamp? Youh dang. Youh dang. Youh dang. Youh dang. Youh dang. How about the light? Dienx. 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 Next is, how about the room? Gen. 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 Next is kitchen. Zoux lai-hnaangx nyanc nyei dorngx. Zoux lai-hnaangx nyanc nyei dorngx. Zoux lai-hnaangx nyanc nyei dorngx. Comfort room. Jaiv buoz dorngx. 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 How about the garage where you put your car? Cie liuh. Cie liuh. Cie liuh. Cie liuh. Cie liuh. Cie liuh. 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 Cie. Cie. Cie liuh. Cie liuh. Like this. Almost. We have here the clothing. Clothing. Lui-houx, gorngv taux lui-houx. Lui-houx. How about the shorts? Houx nangv. Houx nangv. Houx nangv. Houx nangv. Houx nangv. How about the t-shirts? Lui. Lui nangv. Lui. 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 Okay. How about the polo? Lui nangv. Lui nangv. Lui nangv. Okay. Over here, underwear. Houx nangv. Houx nangv. Houx nangv. Houx nangv. How about the towel? พัดลม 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 Zorqv พัดลม พัดลม How about the pants? Houx ndaauv. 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 The socks. Matc. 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 How about the skirt? Junh. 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 Okay. Next is the slacks that you're wearing. Houx ndaauv. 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 How about that long sleeve? Lui mueiz ndaauv. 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 Okay. How about the coat when you wear in this cold? Lui jorm. Lui jorm. Lui jorm. Lui jorm. Lui jorm. Okay. Last part. The animals. Gorngv taux saeng-kuv hieh zoih. Gorngv taux saeng-kuv hieh zoih. Okay. The dog. Juv. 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 Next, the cat. La'miu. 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 How about the horse? Maaz. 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 How about the cow? Yangh ngongh. Yangh ngongh. Yangh ngongh. Yangh ngongh. How about the fallow or carabao? Su ngongh. Su ngongh. Su ngongh. Are the same. Su ngongh. Okay. How about the rats? Nauz. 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 Okay. How about the elephants? Zaangc. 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 The next one is the very dangerous one is the snake. Naang. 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 Okay, snake. Naang. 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 Okay. How about the bird? Norqc. Norqc ndaix. Norqc. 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 How about the eagle? Norqc domh jaangv. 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 Okay. How about the monkey? Mbing. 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 How about the sparrow? Sparrow. Norqc mueiz. Norqc mueiz. Norqc mueiz. Norqc mueiz. Norqc mueiz. Norqc mueiz. Okay. No, this one. Sparrow. Okay. We have still the ants, insects, I mean insects like mosquito. Mueiz, mungv nyaiv. Mungv nyaiv. Mungv nyaiv. Mungv nyaiv. Mungv nyaiv. Mungv nyaiv. And the flies. Mungz. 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 Okay, next is cockroach. Cockroach. Gaengh mbung. Gaengh mbung. Gaengh mbung. Gaengh mbung. Gaengh mbung. Okay, gaengh mbung, cockroach. How about the ants? The ants. Nziouv. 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 Okay. Nzengc mi'aqv. Nziouv. Two more. Okay. The last is, what are the questions that we're going to ask about what is that? Wuov heuc naaiv. Wuov heuc naaiv. Wuov heuc naaiv. Wuov heuc. Wuov heuc haaix nyungc? Wuov heuc haaix nyungc? Wuov heuc haaix nyungc? Wuov heuc, wuov heuc nyungc. What, that is, what is that? And then what is this? Naaiv heuc nyungc. Naaiv heuc nyungc. Naaiv heuc nyungc. Naaiv heuc nyungc. Wuov heuc nyungc. Okay. Naaiv heuc